Ahee, amamukela ka Guyi Channel, channel ya n'wina ya xiyimo xa le hansi yi kha yi mi tisela swilo swa xiyimo xa le henhla ku tlula ti-channel hinkwato leti nga kona. Hi xute video hi kuma ku a yi twali mhaka fene, kahlekahle a ni twalela kule se ni ku no this is not professional. Se hi fanele hi sungula ku ze mi vona e quality se yi ri so i mhaka ku ri perile i vusiku. So ni vone e Psychology a fika a post-a ka Facebook a tsala ku album cover a ku loko no pfariwa ni nga ti luma nkava a ku va ti-gig foyinani a faka na ti-number phone layani a tsala ku Psychology Independent. Ni vona cover liyani ya a yi bad a yi bad no ni nga tivi leswiya swi nga fanisiwa lama maphephaphepha lama ma vula yini na mabuleti lama na mona ko ni nga tivi ku ma vula yini mara maybe ni ngo ringeta ku vula ku maybe ya i tata hi xiyimo xa le n'wana xa le henhla swinene i lava ku ba mabuleti ntsena i lava ku karhalisa maphepha ma ta hahluka kahle kahle cause maphepha lama ma le ku hahlukeni layani then ku kombisiwa picture ya yena ku tsariwa ku Psychology. But for i ti-number phone hi ka hi yisa lana kona for the number phone I think a swi necessary ku va a za upload-a ti-inani ti-number phone ta yena ku for ti-gig sweswo swa tikomba ku i le ku tweni ka ndlala loko i ba hit then vanhu va ta ku support ene va ta ku rhamba if necessary. A vo ku rhamba munhu hi ku i humese album va rhamba munhu hi mhaka mintirho ya yena so a wu ringeta ku dlaya nyiko kumbe ku dlaya munhu kumbe ku mi dlaya Psychology ko va mavonelo lama hina hi nga na wona plus i ya hala kaya Psychology ya ka Ndengeza so ho yi support-a hala ka hina tinqambi a ti va timbirhi loko ku nga ri tinharhu ti va Psychology na Botironi Vuma ka Facebook va tshama va ri kona va ri ku trend-eni. So xitatimende xa yena la nga fika post-a ku ri loko no pfariwa ni nga ti luma nkava xi hi kombisa leswaku ngwenya yi tiyile swinene yi sure hi album ya yona ku ri yi ya ku tikiseni swinene a yi nga ta vula leswiwa yi nga ti tshembangi. So and xin'wanyana lexi ni nga xi realize i ku I don't know ku ri ku ta humelela yini because ti-fan leti ti nga ta fika ti support-a Psychology obvious i ti-fan ta Benny Mayengani na ti-fan ta Mr Post then so swo fana na Bot Joe without Benny a yi na ti-supporters kumbe vaseketeri that's why ku va yi vuyelelana na Benny Mayengani swi endle ku yi tirha hi xiyimo xin'wana xa le henhla ngopfu. Vo va na vito ntsena ti-fan va hava na loko vo va ri kona ku nga va vambirhi vanharhu mi nga ta comment-a mi ni kwatela kwalano ka ti-comment. Mara i swilo swa kahle ku va a tiyimela sometimes swin'wanyana swi lava munhu a tiyimela than ku va a va a ri hansi ka munhu. So ku na comment tin'wanyana ni nga ta ti hlaya laha ka page leriyani un'wana ku fika a ku problem i ku munhu a lava ku tiyimela u vona swi fanerile ku va na ti-enemy and sweswo swi lava munhu a ri power or impact yo karhi. Ya vhele loko i kha i tiyimela swi lava u tiyile because layani ni ta tsundzuka ku ri he was under Mr Post so minkarhi yo tala a swi nga ri easy ku va va n'wi defeat kumbe va lwa na yena a va lwa na Mr Post because Mr Post i munhu loyi a nga henhla. Ya hlekisa yin'wanyana comment ni ngo e cover liya yi endliwe hi InShot epinyana xin'wanyana xi nga kona. Alright mina a ni fan ya yena Psychology ni ngo n'wi support hi ku hala kaya ene but ka ku va a endla album swi endla ku ni vona ku nga va na ku pfuxeleriwa resurrection ka Psychology. Ma swi tiva a yi wile ngwenya so ku va yi endla album leyiwani yi kha yi tiyimela a no vona ta little hope ku ri ku ta va na ku pfuxeleleka kumbe ku ta va na ku kula kumbe ku pfuka ka Psychology a vuyela leswi a ri xiswona xikhale. Mi ta tsundzuka ku khale a ku ba ti-album to hisa swinene ni ta kombela mi ni pfulelela fan loko va nga ha ni twi va ta ngetela volume a ni na yo but ni rhandza confidence ya yena xo sungula ku va munhu a yima so a post-a a ku a nge tluliwi swa kala guys swa tikomba ku ri i na confidence yin'wana xiyimo xa le henhla ngopfu so no. Plus i ri ka life a kha a vula ku ri a yo jaha Easter kahle kahle yi le ku n'wi hlweriseni. So hi khensa ku tinyiketela ka yena na spirit lexi a nga na xona. Loko swo koteka fene liya mi ta endla ku ri yi bambe ntsena se heteleriwa kota ku vulavula hi ku yi juluke ngopfu. Mara mi khe mi nga ni onheli tintambu, mi khe mi swi endla kahle mi kota ku beriwa hi moya. Alright, so xin'wanyana i ku a hi mi sapoteni guys loko album ya yena yi huma ku endlela ku ri a ta kota ku va a tirha na yena a pfuka a kota ku hanya, because ti-artist ti hanya hi ti-gig, so loko i nga kumi ti-gig a wu koti ku hanya kahle. So yeah, all the best ka n'wina Psychology. Ya, hi ta mi seketela swinene. Ncini xin'wanyana lexi a ni nga, I think a ka ha ri na swin'wanyana. Kombela mi subscribe guys. Xin'wanyana lexi ni lavaka ku vula i ku hi ta tisa content tin'wanyana, ku na content tin'wanyana hi lava ku yi tisa. Ni tshame ni realize ku vanhu vo tala a hi na information when it comes to swilo swo karhi, so ni ku how about ni endla content leyi nga ta va yi kha yi pfuna vanhu. So loko u swi twa ku i rhandza music and se ku le ku postiweni ka how to log in my Unisa, ku le ku postiweni ka how to deactivate Facebook, how to do what, swa ku nyangatsa, u nga view, u ta create playlist. Swilo leswiya ni vona nga swi ta pfuna vanhu, more especially ka ku hi hina vanhu va le kaya, swa pfuna swinene. Na mina sometimes loko ni lava ku endla swilo, ni sungula ni ya ka YouTube, ni ku how to do what, how to edit, then yi ni komba. So I think swi ta va swi ri kahle ku va na hina van'wana ve hi kha hi kuma ti-information leti. A hi ti hi ta endla YouTube yin'wana, I think swi ta hi tekela nkarhi ku page ri grow. So n'wina mi nga swi twisise ku mi ta hi khomela guys, a ku na lexi hi nga ta xi endla. Hi khense swinene, hi kombela mi subscribe.